sien la, ei hun hmasa taka vawizana ei inhmang dan ding kawng iengkima ei secretary inthawkin ei program hai ngaithlakna lang nei ei tih. Lalpa ruoiṭhe kil dingin ei kohran ṭhuoitu hmel lawm tak tak dam ei lang hmu pei a, lawm um ei ti tak zet a na. Unau hmel lawm um tak tak hai khawm ei hang hmu a, chu chunga lawmthu kan hei hril a nih. Le chungna rem pawl hai, chungna an hang rem zing a. Chun ei ṭhalai hai, media subcommittee hai news bulletin an hung sem zing bawk a. A inkhawm lai an hei sem el a, inbiel thei a. Inkhawm ṭin program an ṭhang nuom a, hla saka hai, lam zo lai khawm an ṭhang ve nuom leiin kha an hung bei char el a nih a. Centenary hmingin ei ngaithiem dingin ei hang ngen a nih. Centenary tawp zan min hruai thlengtu a hmasa berin kan Pathien fakin um rawh se. Zanin lo kal khawm zawng zawng te Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Fak hla ka rawn hlan tur ṭan zanah khan ka sa tawh a, mahse mipui lam aṭanga request a awm nual avangin zanina kan Pathian fak leh chawimawi nan ka rawn hlan leh dawn a ni. Kan Pathian hi fak tlak leh biak tlak leh chawimawi tlak a ni a, dil tlak, koh tlak leh beisei tlak a ni a, rinchhan tlak a ni bawk a. Kan tan hian a ṭha em em mai a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Kan Pathian fak tlak, chawimawi tlak hi i fak leh ṭheuh ang u tiin Isua Krista hmingin ka sawm cheu a nih. Fak tlak Pathian tih hla hmangin kan Pathian fak leh chawimawina ka rawn nei leh ngei. Lalpan mal min sawmsak raw se. Emmanuel Lalenkawli, ropui taka Pathien chawimawi inpaka, Pathien ropuina puong ang bawkin, hma tieng pei khawm Lalpa ta dinga ringuma Lalpa hmang tlak, ropui taka Lalpan hang siem thar dingin ei ditsakna ei hang hlan a. Tuhin thilpek inhlanna ei nei ding a nih a. Chu zo chie chun nunghak Laldingngheti Pathien chawimawia inpak dingin ei ko nawk ding a nih a. Hallelujah. Lalpa, i hming ropui inpakin kan chunga ṭhatnahai popo leiin lawmthu kan hril che. Amen. Vawizan hun ṭha tak nangman i mi pek nawk a. Kan taksa, kan lungril, kan ngaituona, kan thlarau, kan thil nei i malsawmna kan dawnghai chenin i hmanga inhlanna thar kan hung siem nawk thei leiin lawm kan ti, lawmthu kan hril che. Amen. Hnam dang dang inkhawm ei nia. Presbyterian kohranhai lem hi chu Cachar Hill Tribe Synod ei ti a. Pastor khawm mumal ei nei thei vang naw. Amiruokchu tuhin Riang Tripura inthokin BD dam ei lo nei ta a. Chuleiin chun lawmum ka ti em em el a. Pu Khelazawi a hung sienla, Pathien ropuina dingin, rawngbawlna khawm a hmang ṭangkai thei dingin, Mizo ṭawng thiem a na, Hmar ṭawng khawm a hriet ta tho a. Chuleiin chun, um a ni chun Pu Khelazawi. Assam ram sunga Vawngzawl khuoa mi ngei fam tak Hena Gangte, minor mode-a hlapui phuoktu hmasa tak ka ngaihlutna le a sangpa Reverend Seikhawthang Gangte, anni hi Vawngzawl khuoa pienga seilien an ni a. Ni khat thil thua ringthar 200 lai zet baptisma inchangtirtu ka ngaihlutna le Lalpa Pathien kuoma ka lawmthu hrilna ka pek a nih. A sunghai ni mawm hril lawkna khawm um chuong nawh. Songpizang khan, naw chun, kohran hotuhai ṭhenkhatin lo hung, Lalna Presbytery hotuhai khan an ni. Hril lawkna um ta naw a. Hi tlangval Lalrokung, Pathien zarin MTh a lo pass ta ni. Chu khawm kui chu tin la ei ṭan hlim ngaituo chun ropui tak a nih. Hmar Gospel Centenary Celebration Committee Chairman ni lai zinga a hun hmaa fam mi lo changsan tak, Assam ram sunga Hmarhai laia Doctor of Ministry, D.Min hmasa tak, fam ta Lalsuotlur Khawbung, ka ngaihlutna le Lalpa Pathien kuoma ka lawmthu hrilna ka pek a nih. Ka Lalsuotlurhai. Synod Mission Field-a rawngbawltu Rodi Lalngaisak Thiek, ka ngaihlutna le Lalpa Pathien kuoma ka lawmthu hrilna ka pek a nih. Nunghak ka ti a chu pi ni ta, nunghak laia pastor ni le. Assam rama Hmar nunghakhai laia BTh pass hmasa tak Lalṭhatling Hrangchal, ka ngaihlutna le Lalpa Pathien kuoma ka lawmthu hrilna ka pek a nih. A hmatawnga ṭhung ding awm tak a na chu, a hnung tieng an ṭhung ta a. A ni ngei ti. Assam rama Hmar nunghak laia BD pass hmasa tak Lalhlimpui Zote ka ngaihlutna le Lalpa kuoma ka lawmthu hrilna ka pek. Ama khawm hi, eini laia Mission Board Secretary, ama khawm hi MTh a nih. Pathien malsawmna ei dong nasa an ta. Vungzawl Presbytery le Cachar Hill Tribe Synod-in harsatna a tuok laia kohran mi kei dingpuitu dinga Lalpa mi hung tir pek fam ta Reverend Thangchuoilo Varte, Assam sunga Hmarhai laia MCE, Master of Christian Education, America ni hmasa tak ni bawk a ngaihlutna le Lalpa Pathien kuoma ka lawmthu hrilna ka pek a nih. Hnetupa ama khawm hi BD zo vang an ta, zo ta am a nih. Pathien malsawmna dong pei a nih. Lakhipur Presbytery-in ṭhuoitu an tlaksam laia kohran kei dingtu le Cachar Hill Tribe Synod sunga Kukihaiin harsatna an tuok laia Synod-in kohranhai kantu dinga a ruot laia mi fam ta Reverend V.L. Ralsun ka ngaihlutna le Lalpa kuoma ka lawmthu hrilna a nih. Ama hi Gaura. Camp speaker khawm. Oh, camp speaker ni bawk a nih. Vungzawl khuoa mi bawk. Martyr-a thi ti kha Lalsawnlien Ngente. Ama kha Chanchin Ṭha tract kha sem dar dingin Hatikhali chen a hang phak a, rel lama a hung kir nawk tieng khawlaia inhmang am a nih khawm ei hriet ta naw a. Nasa takin a ruong ei zong a, ei hmu zo ta naw a nih. Ama nuhmei chu tuhin mi hlim tak el a na ni sien la khawm, tar a hung ni ve ta a, eini laia ṭhang phak ta naw a nih. Chuleiin chun, Ngurtuokin Lalsawnlien a nuhmei kuom ka tuomna, a nauhai an um chun hung la hai sien la. Hi Ngurtuokim a naupa ni maw? Pastor Kama hming hei sawn rawn em em el a. A bul tieng kha hril loin, a tawp tienga kohran upahai khan an pawl dang an maksan vawng a. Chuleiin chun Vungzawla, tuta na ke ta Gaubura pa, a pa kha a enkawltu tak, kei ka pa ni sien la khawm ka enkawl phak nawh. A lo dawm hlumtu a ni a. Centenary ngai nghak phak lovin kan tupa Lalthantluong a lo thimna poi ka ti em em el a. Vungzawl hang fe khan a kun ngawi ngawi el ta, ama khawm tar a nih. Chuleiin chun chuonghai chu ka ngaituoin, hi hi a tuomna dingin a nuhmei kuoma kan hlan nuom a, Lal le chawm a dam ning kha, hming khawm ka hruk ting ni sien la. A naupa bawk khan hung la nawk el sien la ṭhang a ti e. Fe tum chun san lo kapa an leng khawma thu ka hril le. Hril tawp ding ka ti, pu la hril pei ro, kan ngaithlak ding a nih, a ti a. Lalpan a fak hla malsawm raw se. Senior Secretary lo thaw Upa Bilala, a ruolnu nuhmei a hung pek dingin. Le. Centenary lawmna vawizan chenin kohran ṭhuoituhai hmel ei lang hmu a. Anni khawm ngainatna, inentirna thilpek ei hung hlan nuom a. RPC dinga Pastor Reverend Vanlalsang Khuptong pek nawk dingin ei ko a nih. EFCI dinga ei Pastor, sungum takel, Pastor Hrangdailo, Centenary hriet zingna thilpek mi hung dawng pek ding. Lawmum. AG Kohrana ei Pastor, Pro Pastor Emmanuel Pakhumate, thilpek mi hung dawng pek ding a nih. Ei Presbytery sunga rawngbawltu ti ngei ti, ei kohran office haia thawktu rawngbawltuhai khawm thilpek inhlan ei hang nuom a. Hmasa taka dingin Pi Lalhlimpui Khawbung. Stage-a rawn chho turin kan zaithiamte kan sawm a nih. A ruolin rawn chho mai ula. Vammi le Mana pawha ruola ei ni a maw. Awle, sawlam mipui lam hawiin an ding ula. Kan chairman-in Laldingngheti hi min ngai lutuk suh u. Tawl hret ru. Ne. Aw, kan chairman-in Laldingngheti pakhat chu. Lawmum e. Na ding reng ru, photo session pawh kan nei dawn ne. Ne, kan Executive Secretary-in Lal Enkawli. Tel dawn ne. Ne, kan pastor kha sawlama ding se. Zak chungin kei pawh ka lo ding ve a. Nei ang a. Le, speaker kha khawngaiin a ding reng se hei. Kan memento kan buotsai a. Hmar ṭawngin kan ziek a nih. Ngaihlutna thuchei Reverend Vanlalzuata. Lalrama i rawngbawlna hin ramri khawm um loa, NC Hills, Assam ram chena rawngbawlna i hung nei hi kan ngaisang che. Maibantlang Presbytery PCI-in Hmar Gospel Centenary lawmna a nei huna thuhriltua i hung ṭhang kan lawmthu hrilnain hi ngaihlutna thuchei hi Pathien hmingin kan inhlan che. Mawi khawp el. Hi neka nal chu ei thaw thei ta naw nih. Ei thil thaw thei nal tak mawi tak Mizoram-a hawn ding. Ei hotupa Reverend Kawlthanglien inhlan a nei ta. Hemi thilpek dawng turin kan hotupa, tiang, Reverend Doctor Sa Sathiawa, kan sawm a nih. La ding ula kha, hla han la ding ula. La ding lawk rawh pu. Kan moderator kha photo nei vak lo a. Ei hmu sawp deu ta. Le kan moderator kha lo se. A tawp thleng khan an hruai mai ang kei. Maibantlang Presbytery-in kum 100 a lo tlin hian hriatreng tur thil tam tak kan hmaa mi huai kal tate sulhnu a lang nasa hlein ka hria a. Hei, memento te, appreciation eng eng emaw, thil pek hlu tak tak te pawh hi an phu angin in sem hnem hle mai a. Hei centenary hmang hian khawi khawi emaw kal ve zeuh zeuh a. Zampui tlangdung Tripura te, tin ICI Sielmat te leh Mizoramah te hmun hrang hrangah tiang Jubilee an hman hi ka tawng ve zeuh zeuh a. Hei tun anga thil kan sem hnem leh ngaihhluina thil pek kan tih tam hi ka la hmu ngai reng reng lo va. Hei Ngaihbantlang Presbytery hi Presbytery hlun, Presbytery nung leh thil ti thei, Pathian hmanraw hriam tak in ni a, in nih zel pawh duhsakna sang ber kan hlan cheu a. Tilaiah Synod huap ang pawhin Ngaihbantlang Presbytery chhung aṭang hian NC Hills chauh ni lo, kan Assembly, General Assembly huap pawha mi lar tak tak te lo chhuahna a ni a. Tun hma kan naupan deuh lai te pawhin Reverend Hrilrokhuma Ṭhiak tih te hi chu amah kan hriat hma daihin a hming hi kan lo bai hat nasa tawh hle a ni. Khatiang khan hotu dang dang te pawh tilai hmunah hun kal tawhah khan a thim a var thlu lo va, he hnam leh kohhran tung ding tura hah taka lo beitu mi engemaw zat mual liam tawh te kan hre reng a ni. Hei Mizoramah hian 1994 January ni 11-ah missionary an lo kal a. 1999 June ni 25-ah baptisma chang hmasa ber te pahnih Khuma leh Kharan baptisma an chang a. 1910-ah khan Watkin Roberts a kha Manipur lamah Mizoram aṭangin a chho a, chanchin ṭha an hril a, chumi kum bek chuan ringthar an han nei a. Tichuan, hetah Manipur-a Vaiphei te, ICI, EFCI te pawhin khami kum khan centenary an hmang tawh a, kei pawh ka han kal a. Hei chuta ṭanga kum 10 lo awm leh a, 1921-ah NC Hills-ah heng lai hmunah chanchin ṭha Reverend Kama te leh mi dang dang ten rawn hrilin, khata Kristianna an phun aṭang khan nung takin tun hun hi kan thleng a. Chak taka hmasawnin Pathianin thil ropui tak tun thleng hian min tihsak a. Nakin zelah pawh ṭhangthar lo kal zel tur te pawhin bicentenary an lawm hunah te heng hi document pawimawh tak kan hmuchhiah zui zel a. He Hmar Kohhran leh Ngaihbantlang Presbytery chu mai ni loin NC Hills-a kohhran zawng zawng te hma lam pana in kal duhsakna sang kan hlan cheu a. Tin, ka lo kal hma khan lawmthu te pawh rawn sawi rawh tia chahtu ka nei a. Chu chu tun hma kum 1977 velah khan Reverend V.L. Zaithanga hovin Ramtharah vai hla te sa a crusade te neih an duh a. Hei ti lai hmun aṭang hianin khang laia nula Rintlingi Ṭhiak te, tin, nula Zethanpui te, tin, nula Elari ang chi te kha vai hla zirtir turin Aizawlah an chah chho a, hotuten veng hrang hrangah vai hla an sa a, an thiam ta viau mai a. Chu zaran chuan Masihi Sangati te pawh kha lo ding chhovin, tunah hian Aizawlah hian Masi Sangkati rawngbawlna a nung hle a, kum tin convention kan nei a, mi a za telin baptisma an chang a, tin evangelist an zinga rawngbawltu ringawt pawh 200 chuang mi kan nei tawh a, tin native pastor anmahni ringthar lo nia pastor aṭang ta te pawh 10 lai an awm tawh a. Gospel team pawh team thum, englai pawha hmanrua hman thei mai Aizawlah te khian kan nei tawh a ni. Khang zawng zawng kha nangmahni kut chhuak, tilaiin nula te Aizawlah kal a, Masi Sangkati rawngbawlna tana vai hla ṭhahnemngai taka an zirtirna rah chhuak a ni a. Chuvangin Synod hming pawhin, Mizoram Synod hming pawhin in hnenah hian lawmthu kan sawi bawk a ni tih kha thuhmahruaiah kan sawi tel duh a. Hei kan lo kal hi keini ṭhian pali te kan lawm hle mai a. Tin, tilai hmuna min dawnsawn dan te a ropui a, kan phu lo a. Tin, thlen in nuam tak min pe a. A bik takin kei Covid hriin min tihbuai ve deuh avangin tilai lo kal hi ka cho lo a, ka zuam lo hle a, chak em em e ti lovin ka mualpho mai ang a tiin ka inngaihtuah nasa hle mai a. Ṭawngṭai pawh ka ṭawngṭai tamin ka hria a, nangni pawn min ṭawngṭaipui a. Mahse, kan lo kal hi ka harh tial tialin ka hria a. Thlen in nuam tak, mahni in aia nuam zawk duh duh lam ngamna inpawh tak mai a, chhungril lam inhmu a, khatiang zawnga thlen in te min pe hi kan lawmna tizualtu a ni a. Kar leh te phei chu la cham ila kan harh lutuk tawh ang tih kha a lo awm khawp mai a. Hei naktukah kan la haw chho dawn chu ni a, inngaihawm dawn hlein kan hria a ni. Chuvangin Ngaihbantlang Presbytery huam chhuak kohhran zawng zawng te, kan Lal Isua Krista anna lama ṭhang lian tur leh taksa leh thlarau lam malsawmna dawng zel tur cheuin duhsakna sang ber ka hlan cheu a ni. Tih kha thuhmahruaiah kan sawi duh a ni. Le kan thupui hi Chanchin Ṭha thilthawhtheihna tih a ni a. Hei, zanin tlang zel nan Chanchin Ṭha engti zawngin nge hian kan kalpui leh ang tih ka rilruin ar bo a zawng deuh lek a. Ka rilruah chuan Chanchin Ṭha neitute nun dan, a lan chhuah dan tih lam zawng deuh hlek hi ka rilruah a awm a. Engpawh ni se kan sawi apiang chu Chanchin Ṭha thiltihtheihna lo chantir zel ila a ṭha awm e. Pathian thu kan ngaithla ang a, zai, Pathian faka zai turin chawhma lama kan sawm ta, nula Lalnunthiang kha kan sawm leh dawn a ni. Hmasain Pathian thu i ngaithla ang u. Chanchin Ṭha Mathaia bung 13-na, chang 44-na. Vanram chu loa ro phum ruk ang a nih. Chu chu miin a hmu a, a thukru a. A lawm avangin a neih zawng zawng chu a va hralh a, chu lo chu a lei ta a. Laklawh deuh hlek aiin kan chhiar leh ang a. Timothe hnena tirhkoh Paul lehkhathawn pahnihna, bung 1. Chang 10 aṭang hian. Nimahsela, min chhandamtu Krista Isua inlarna avang hian tunah tihlanin a awm ta. Ani chuan thihna chu a tih tiboralin, chanchin ṭhain nunna leh boral theih lohna a thlang ta. Chumi chanchin thu chu hriattir turin tlangaupuitua leh tirhkohah leh zirtirtua ruat ka ni. Lalpan kan za tana thu malsawm raw se. Amen. Nula Lalnunthiang, Pathian faka zai turin i lo sawm leh reng u le. Sawm pek raw se. dan. Nangma mi tiem dan min suktir pei rawh. Hallelujah, oh, hallelujah. Thuneina a inthokin a mi sansuok a. A ram silfen mawi chu a mi hlan ta. Amen, amen, hallelujah. hmasa takin, tuta ṭuma ei centenary hmangna hin reception office tienga report mikhuol riek lut 263, chun mikhuol inlan 54, Mizorama inthok mikhuol 10, Siliguri-a inthok pahni, Tripura inthok pariet, chun a hla deu hang ti inla Guwahati-a inthok khan report a um naw a, pasari vel chu niin ka hriet a. Chun ei ruoi tieng pang kha hang report ei tih. Siel fatuhai tienga inthoka list an mi pek a na. Siel pathum, chuhai chu bel 24-in suong an ni a. Vawksa quintal 2 le a chanve, chun kg 12 belsa a nih. Nga kg 60, bel palia suong a nih. Aw, vawksa kha bel 12-a suong a nih. Bu quintal 6 le a chanve. Ruoi kil, bu fa po, mi 3300 plus a nih. Tiem dan a um naw a. Chun tui mineral water bottle sem po, 3408. A chuong sielsa bel chanve, vawksa bel khat le a chanve, nga bel chanve, bu bel hni, ruoi fatu, ruoi ṭhena a fatuhai mi 160 vel, ruoi le inzawma sinthaw popo mi 286 vel an nih. Ei mi fielhai lawmlutna le ei hun hawngna welcome song angin, welcome song angin Nunghak Grace Keivom a sak dingin ei ko ding a nih. Chu zoa chun mi lo inring pek dingin Nunghak Lalrovel. ei hang suktuok en raw se. Aw, kan lo. Pu Kama phone number pe inla. Pu Zingpui Hau hai tlang kha. In bawlna khang hun bak ti unla. Chun nangmani in sam thang ti tak ngan raw se aw. Aw, chen raw se. Aw, man ti te raw. Lal chun Pu Zingsum Hau hai in tlang tieng bawl rang na tia. Ei fe phawt teng aw. Ni ti ni no. Lalpa, ka hnam ka chipuihaiin thingbul lungbul an biek a, nang hre loin, nang Pathien tak an hriet theina ding chein i thlarauin min thung rawh. Chuonga phalpek a ni hnung chun Pu Kama chun a umna dingin a bawl ṭan ta a. Chuongchun Pu Kama chun Pathien thu la hril el lovin taksa khawsakna changkang dan ding a hril ṭan ta a. Pi hai. Ka sawm nasa lawm lawm kha ka i mi thaw tum. Khang khan loin khanga lung chunga chu hnuoi laia hi ngai in thaw a ni chu. Bawng ek dam um hai dam um an ta, hmun hlawm an ta, an naw le kel hai damin hmun hlawm kum zawk kha a hlawm naw ding a na. Hi lai hin thingban siem pek ka ti cheu aw. Chun ei pa ngai ta. Chun hi bul khawm a bul in dang ding a ni aw. An naw le ve sen ka ti cheu aw. Eima ei su vang vang. Nin hra ti, nin hra ti. I ring ne ki nei khat bak a. Aw. Thank you, thank you. This is truly Gospel Centenary Celebration. Sharing the dais with our friends from different, different congregations. Lawm tak zet el. Kai mo, kai mo, kai mo. Kai mo, kai mo, kai mo. Kai mo, mo. Kai mo, kai mo. Chen, kin khaw sunga Pathien dang chanchin hril kin phal naw chen maw? Bungzawl khaw sung hi ka hmangai a. Kei nek hin Pathienin a hmangai lem a nih. Chanchin hi ka hril cheu. Kei naw ni chung chu kan phal. Khaw sung kan phal naw ni hi maw? Hung in hung an lang ta naw. Kan khaw sunga hin Pathien dang chanchin hril kan phal naw ti hi zing a. Pawisa ka hung pe naw. Chuonga hnawt suoka a um hnung chun Pu Kama chun khaw hnawma hna chang ra bawk siemin chutaka chun a um ta a. Lalpa, i hming leia thu theia i mi siem leiin lawmthu ka hril che. Lalpa, hi Bungzawl khuo hi kei nekin i hmangai lem a. Ka hringna chang nang khawm Lalpa, hming tawl lo dingin nangin mi ṭhuoi ding chein kut thienghlim a kan hlan. Ka lawm e. Ka lo sak ding chu O Cross ti kha. Zu sei chu ba. Cross hi boral mek tawk chuong a. fate ta Pathian thiltitheina. Aw cross miten mi sit hril mah se, min chawisangtu ka zuak zel fo ang che. Aw cross, aw cross, Pathian thiltitheina. Aw cross, aw cross, ka va ngaisang che. An thi tawng thing Krista thina chu ka thina Lalpan min phuansak ta. Adama mihringna chu thlain, cross-a ngei chuan min ti boral ta si. Aw cross, aw cross, Pathian thiltitheina. Aw cross, aw cross, ka va ngaisang che. Ka thina chu, aw le Krista nunna chang ngei ang. He dinhmun hi Lalpan i ta ngei chuan a siam che hi i hai der dawn em ni? Aw cross, Pathian thiltitheina. Aw cross, aw cross, ka va ngaisang che. Krista thina thi ve dawn chuan, thaw le Krista nunna chang ngei ang. Lalpan i ta ngei chuan siam che hi hai der dawn em ni? Aw cross, aw cross, Pathian thiltitheina. Aw cross, aw cross, ka va ngaisang che. Aw cross, aw cross, aw cross, aw cross. Lalpa, hmang bi so pia se. Ancient of Days. Let's clap our hands. wanna see Jesus blessed. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see Jesus lifted high above all the things across this land, that all men might see the truth and know He's the way to heaven. We wanna see Jesus lifted high above all the things across this land, that all men might see the truth and know He's the way to heaven. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. Little by little, we're taking ground. Every prayer, a powerful weapon. Lifted up, it's going down and down and down and down. So now I want everybody to join with me in the song, all right? This is the chorus, but this is that we want to sing, all right? Are you guys ready? We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see Jesus lifted high above the flames across this land, that all men might see the truth and know He's the way to heaven. We wanna see Jesus lifted high above the flames across this land, that all men might see the truth and know He's the way to heaven. ka hei hril ni sien la. Chun vawizana hung tlangkawmtu la umhai popo, in rengin Gospel Centenary chibai ka hung buk cheu ni raw se. Pathien ropuina dingin khuolzin ka nih ti la hmusak ka tih. Thank you. fears about with you. I find I rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. No one defends my righteousness. Oh God, oh, I need you. Where sin runs deep, your grace is found. Where grace is found is where you are. And where you are, Lord, I'm free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. Defend my righteousness. Oh God, I need you. Teach my soul to rise to you when temptation comes my way. When I cannot stand, I'll fall to you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. No one defends my righteousness. Oh God, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. No one defends my righteousness. Oh God, how I need you. Thank you. Lalpa mi hmangaitu le mi lunginsiettu, kan program indinghai po po el i hratna kuta mi chelin, mi ṭhuoiin kan hun tawp chen